Hong muak kik hi. Tuni-in ah i tawpna dingin, i tawpna dingin a thumna dingah worship leader te ding cih tawh i zom suak, khamin a gente tawh i zom suak ahi hi. Tuni-in ah worshiper te in ah i nei dingin ah khat vei ci-in ah kipasakna. Tuni a thuthumna le a tawpna dingin ah kipasakna. Thu dang bel om lai-in ah ahi zong tuate kantel in ah thuthumna gen ziau ni in ah maw. Bang hiam cih leh thuthumna ah pen kipasakna, kipasakna i cih pen tam mahmah hi. Ci mai ni in ah i lawhcing ciang pen kipasakna pen om kha thei ding hi. Mite in ah hong pahtak ciang, mite in ah worship-na lawhcing in nopsak ciang, mite in ah hong eng amah hun ciangah kipasak kha kei in, tua pen a kia ding mun hi. Bang hiam cih leh Lucifer in ah vantungah amah pen Pasian min phat a kihel mi khat hi a, amah pen pianlung tum khat hi a, ama siamna tawh mite in ah la sa in ah Pasian min phat uh hi. Ahi zongin ah ni khat ni ciangah aman bang ngaihsun hiam cih leh ama siamna pen kei ngaihsun in ah, kei hih Pasian kipasakna, kei kipat zaw le cih pen lungsim ah mei, kei cih thum pen lungsim ah mei ciah Pasian thei in ah, Pasian te le vantung mite na kido in ah Lucifer le a mangte a kidona hong piang hi. I gen nopna bang hiam cih leh tua pen a kibiakna hang pen a dang hi lo hi. A kipasakna hang, Lucifer in a kipasakna lungsim na hi ciangin ah, amah bek phat ding bek ut ahih manin ah, amah za pan a kia hi. Tuni a nang zong pen worship na ciang, na lawhcing khat ciang, na sak hun ciang, mite in pakta in ah, mite in ah phatna kam nang tawh gen ciang kipasak kha kei in, tua pen na kia ding mun khat zong kia ding hi. Na kipasak ni pen na kia nei ding hi. Mite, tua nu tua pa thupi sak in cih khawng a kam hong gen kha kei in, bang hiam cih leh nang tua na a sem pen Pasian hi in ah, tua ciang nang pen amah i sawl khat bek hi lel cin. Amah pen nang na sem ciangah pen, na worship ciangah pen, mite lawhcing theihna pen nang sungah Pasian a so om ahih lam pen phawk kha kei in, mangngilh kha kei in, phawk den in. Tua hi ciangah nuntakna sungah kipasakna lungsim, kihingsakna lungsimte pen na neih ni a, pen kipan pen na lawhcin loh ni le nang in na za pan a kia ni khat hi ding hi. Lei zong ti le sa lam pan bel siate bel hong phiuh kei pah inteh, ahi zongin ah siate phiuh kul lo in ah Pasian Kha Siangtho nang pen worship nelna thupha, sathau nelna thupha pen hong pia lo ding hi. Bang hiam i cih leh Lucifer bang lungsim nei i hih manin ah tuate pen kizang thei lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah, nang le kei nuntakna sungah i hihna khempeuh ah kiniamkhiat den ni. I hihna khempeuh ah kiniamkhiat in ah mi thupisak, Pasian thupisak te thupisak in, Pasian i te i thei in, Pasian tawh kipawl mite tawh kipawlpih thei liang pen i a liang a lim mahmah hi. Tua ahih manin i nuntakna, kha nuntakna ah mi khat peuhpeuh pen mudah masa pah kei in lam. Cina zong mi khat peuhpeuh pen kipasak lungsim nei cih pen zong phawk ngaihsun masa pah kei in lam. Ama zi ama i tawh pen a thei ciangin ah pen mite hihna pen gen pan in. Tua ahih manin ah i nuntakna, kha nuntakna ah a nei Pasian a na worship-na ah na kipasakna lungsim nei kha kha leh pen tua pen, tua nei pen Pasian pen nang pen hong zat ni pen a bei ding hi cih pen mangngilh kei in. Kipasakna lungsim na neih ni a kipan pen na kia ni hi cih pen mangngilh kei in. Tua ahih manin ah nuntakna ah kiniamkhiatna lungsim pen nei tawntung in lam, na sepna khempeuh ah, na bawlna khempeuh ah lawhcinna thupha Topa in ah tuni kum 2025 December kha, kha tawpna ah Topa in pia ngah in lam, kum thak ciangin ah zong a zang khia ziahziah zo, a zang khia ziahziah Pasian kipan pai thuphate zang khia ziahziah, na worship-na tawh na mi tampite na suahtakna ngah, na worship-na hangin ah dawite taikhia, na worship-na hangin ah Pasian nasepna mite muhna suaksak ngei ta in. Bang hiam cih leh David in ah Pasian a min a phat ciangin ah dawite lau hi. Saul kumpipa in ah a khua sungah kha nih a lut ciangin ah Saul in ah Pasian min a phat ciang, David in ah Pasian min a phat ciang Saul sungah dawite pen taikhia in ah Saul pen hong dam kik hi. Tua i nuntakna sungah Pasian min phatna pen thupi mahmah hi. Na omna peuh ah Pasian min phat in, na sepna peuh ah Pasian min phat in. Worship leader zong Pasian min phatna hi a, ahi zongin ah worship leader sang thupi zaw pen bang hiam cih leh nei na om ciangin ah Pasian min phatna pen a thupi penpen khat ahi hi. Tua pen mangngilh kei in. Tua pen na khantohna foundation khat ahi hi. Tua ciang pen hih thute pen thu thum hi in ah, tampi tak ka nei hi in ah, thu sawm le thu nih maw khat hi in cin. Ahi zongin ah ken hih thu thumna ciang khawl ning in ah, i nuntakna kha, nang a le nang kei nuntakna ah Pasian ompihna, Pasian Kha Siangtho ompihnate ngah tawntung in ci in ah, hih hun ah thupha hong pai in, mial kim Topa thupha sang ta hen. Amen.